الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца, иншааллагь, байбихьулаго ШархӀу Сунна имам Абу МухӀаммад ХӀасан ибн ГӀали ибн Халаф ал-Барбагьари. 329 соналъ жив хварав имам АхӀмадил мазгьабалъул кӀудияв гӀалимчи, агьлу-суннаялъул имам. Байбихьулаго вас: الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به, ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц бугила нилъ исламалде гьаб битӀараб нухде ккезарурав, исламалде ккезарурав, ومن علينا به, нилъееги кьурав, وأخرجنا في خير الأمة, нилъ бищунго лъикӀаб умматалдасанги гьарурав, ай нилъ МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул умматалдасан гьарурав. Щай гурунани гьаб уммат бищун лъикӀаб бугела ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб бугелъул: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», – ила. Ай нуж лъугьанила бищунго лъикӀаб умматлъун ракьалде тӀаде, ракьалда тӀаса ругел. Ай киналниги жададаго тӀадал шурутӀал тӀурананани. فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى, цинги нилъеца гьарулаги буго гьев БетӀергьанав Аллагьасдасан тавфикъ, нилъее Аллагьасе бокьулеб жо гьабизе нилъее тавфикъ кьезе, гьединго ТӀадегӀанав Аллагь разилъулел гӀамалги нилъеца гьабизе, والحفظ مما يكره ويسخط, ТӀадегӀанав Аллагьасда рихараб, ТӀадегӀанав Аллагьасул нилъеде ццин бахъунеб гӀамалалдасан нилъ цӀунизеги ТӀадегӀанав Аллагьасда нилъеца гьарулеб буго. اعلموا, нужеда лъае, أن الإسلام, хӀакълъунго ислам, هو السنة, гьеб буго нух, والسنة, нухги, هي الإسلام, гьеб ислам буго. Ай гьасул магӀна щибха? Имам ал-Барбагьарияс абулеб буго, хӀакълъунго ислам бугела нух, нухги бугела ислам. Гьелъул магӀна буго, гьаб ислам буго аварагзабазул нух. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, хӀакълъунго ниж руго аварагзаби, ниж руго вацал инсудасан, хӀакълъунго нижер эбелалги батӀи-батӀиял руго. Ай гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго, киналниги аварагзабазул гӀакъида цо буго, амма аварагзабазул шаригӀат, хӀалалаб-хӀарамаб щибазул батӀи-батӀиял буго. Гьелцинги нилъеда лъазе ккола, ислам букӀуна аслу динги, ислам букӀуна шараигӀгун цадахъги. Ай ислам букӀуна аслу динила абураб рагӀиялъул магӀна буго гӀакъида. Ислам букӀуна шаригӀатгун цадахъила абураб жоялъул магӀна буго, ай шаргӀгун цадахъ. Гьеб шаргӀгун цадахъ бугеб ислам буго гьаниб мурадги. А гьеб кӀиябго батӀа-бикьиялда мурадги буго, хӀакълъунго христианав вугонани, мисалалъе босун, ГӀиса аварагасде иманги лъурав, унго-унгояв ГӀиса аварагас бачӀараб диналда вугев христианав гьанже вугонани, гьев христианасде нилъеца бусурманав чийилан аболаро, щай гуронани гьев, гьесул гӀакъида гьединаб бугонаниги, гьев аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, шаргӀалда хадув вилълъунгутӀиялъ. Гьелцингиги нилъ ислам буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бихьизабураб нухалда хадур нилъ лъугьин. ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر, цояб цояб гьечӀого чӀезеги чӀоларо, цояб цояб гьечӀого букӀинеги букӀунаро. Ай ислам букӀунаро аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, нух гьечӀого, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, нухги букӀунаро ислам гьечӀого. Ай гӀакъидаги букӀине ккола шаригӀатгун цадахъ, шаригӀатги букӀине ккола гӀакъидагун цадахъ, исламги букӀине ккола, гӀамалги букӀине ккола, игӀтикъадги букӀине ккола, гӀамалги букӀине ккола. Гьединго рагӀиялъги абизе ккола. Хадуб абула буго: فمن السنة, суннаталдасан буго, ай суннаталдасан бугела абураб гьасул мурад буго гьаб бакӀалда, ай гӀакъидаялдасан ккола لزوم الجماعة, жамагӀаталда тӀадчӀей нилъеца гьаби, ай жамагӀатгун цадахъ нилъ рукӀин. Ай жамагӀаталъул мурад щибха гьаб бакӀалда? Ай жамагӀаталъул мурадго щиб жамагӀатила абураб мехалъ? ГӀамр ибн Мигьраница абула буго, Байгьакъияс бицунеб хӀадис буго, гьаб сахӀихӀаб хӀадисги буго, жив вукӀанила МугӀаз ибн Жабалгун цадахъ, МугӀаз ибн Жабал хвезегӀан. МугӀаз ибн Жабал хун хадув, жив лъугьанила Ибну МасгӀудгун цадахъ. Ибну МасгӀудица жинда абула рагӀанила цо мажлисалда, нуж жамагӀатгун цадахъ рукӀа, жамагӀаталдаса батӀа кӀанцӀарав чи тӀадаве кӀанцӀулев чи вугила. Цо дагьаб заман ун хадуб, жинда рагӀанила Ибну МасгӀудица абула цогияб мажлисалда, хӀалъунго нужеда тӀаде рачӀине руго амирзаби. Как нахъе бахъулел. Как, ай, тӀоцебесеб гӀужда бачӀого, ахирисеб гӀужда балел. Гьединал амирзаби рачӀараб мехалъ, нужецаго тӀоцебесеб гӀужда как бае, гьеб тӀоцебесеб гӀужда бараб нужер как буго фаризаяб как, хадуб дозда цадахъги бае, гӀуж ахиралде щвараб мехалъ, гьебги букӀуна нужее суннатаб каклъун. Гьеб мехалъ ГӀамр ибн Мигьраница абула, гьаб цоцазе данде кколареб жо абураб мехалъ, ай цояб хӀадисалда ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица абула буго, нужила жамагӀатгун чӀайила, жамагӀаталъ батӀа кӀанцӀарав чи вугила тӀадая кӀанцӀарав чи. Цогияб хӀадисалда абула буго, гьединал имамзаби рихьананани, нужеца нужецаго как байила, хадув гьезда цадахъ базеги айила. Гьаниб уже жамагӀаталдасан батӀа кӀанцӀ кӀиябго хӀадис цоцазе данде ккола гьечӀо. Гьеб мехалъ ГӀамрица абула ГӀабдуллагь ибн МасгӀудида, гьаб жо щибилали аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀаб. Ибну МасгӀудица абула, щиб жо дилали, ГӀамру, дуца гьикъулеб жо? ГӀамр ибн Мигьраница абула, гьаб дудасан дида бихьараб рагӀараб кӀиябго хӀадис цоцазе данде ккола гьечӀила гьаб. Цинги ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица абула, ле, ГӀамр, дида ракӀалда букӀана мун вугела гьаб шагьаралъул бищунго гӀелму бугев, бищунго гӀакълу бугев чи. Дуда жамагӀат щиб жояли лъалищила абун. ГӀамрица абула лъаларила. Ибну МасгӀудица радияллагьу гӀанхуас абула, хӀакъалда тӀад мун рекъей вугела, мунго цохӀо вугонаниги. Ай хӀакъаб нухалда вугев чи, гьев чи вугела жамагӀат, живго цохӀо вугонаниги. Ай гӀемерлъи гьечӀо доба мурад, доба мурад буго хӀакъалда вукӀин. Гьаб бакӀалдагицинги имам Аль-Барбагьарияс, фамина суннати, гӀакъидаялдасан буго, лузумул жамагӀа, жамагӀаталда цадахъ мун чӀей, ай хӀакъаб жамагӀаталда, хӀакъаб нухалда, хӀакъгун цадахъ. Фаман рагъиба гӀани жамагӀати ва фаракъагьа, гьеб жамагӀаталдасан инсан рикӀкӀалъананани, гьебги жибго танананани, факъад халагӀа рибкъатал ислами мин гӀунукъигьи, хӀакълъунго гьев инсанас исламалъул квар жиндирго габуралдасан бахъанила. Гьабги буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис, гьаб хӀадисалдаги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзабазда бичӀчӀизе доз гьабулеб букӀараб куцалда мисал кьуна. Ай, гӀарабаца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда чахъабиги рачун, гӀалхуде унеб мехалъ рукъуб тараб чахъу бухьунагӀан. Гьаб бакӀалда хӀадисалда абула буго, доб бухьараб чахъу, доб бухьараб жоялдасан борчӀулеб къагӀидаялда исламалдасан мунги ватӀалъулила абула буго. Амма гьаб бакӀалда мурад буго Барбагьариясул, хӀакълъунго гьеб жамагӀаталдасан батӀа кӀанцӀулеб жо дуца гьабунани куфруялде кколеб. Гьалъул магӀна гьечӀо жамагӀаталдасан мун батӀаги кӀанцӀун чӀейила. Гьалъул магӀна буго, ай, жамагӀаталъ абула буго цо рагӀи, ай, хӀакъаб рагӀи абула буго, хӀакъаб рагӀиялде данде кколареб цоги рагӀи абула буго дуца. Мисалалъе босун, исламалда жаниб абула буго, пуланаб как бидгӀияб как бугела. Мисалалъе босун, хабалъ рекӀел гъеялъе балеб какила бугеб как. Гьеб какалъул хӀадис гьечӀо. Гьеб как бидгӀияб как буго. Гьедин абула буго исламалда жаниб хӀакъаб жамагӀаталъ. Хадуб цоясда рачӀинеги рачӀун абула буго, гьеб жо дила суннатаб как бугела абула буго. Гьа, дов инсанас доб бакӀалъ ватӀа кӀанцӀана дов инсан жамагӀаталдасан. Гьа, дов инсан доб жамагӀаталдасан додинаб мекъияб жоги абун батӀа кӀанцӀана, додинаб мекъияб жоги абун дов батӀа кӀанцӀараб мехалъ дов инсан къосуна. Додинабго мекъияб жо букӀуна жамагӀаталдасан батӀа кӀанцӀолев инсанас гьаболеб ширкги, инсанас гьаболеб куфруги. Мисалалъе босун, хӀакъаб жамагӀаталъ абула, ай агьлу-суннаялъ абула, инсанасе бегьуларо хабаладеги ун, хварав чиясдасан жо гьаризе, хварав чиясдасан жо гьари ширк бугела абула буго, ай истигъаса ширк бугела абула буго. Гьа, хадуб цо жамагӀаталъ абула буго, гьечӀеладила истигъаса гьабизе лъикӀаб бугела. А гьел гӀадамал исламалдасан къватӀире уна, доб кваралдасан къватӀибе доб чахъу унеб гӀадинангуван, исламалда жанисан къватӀире уна гьел гӀадамал, щия гуронани гьел гӀадамаца гьеб бакӀалда ширк гьабуралъул. Гьел цингиги исламалдасан къватӀире иналъул мурад буго гьаниб, ширкалде кколеб бидгӀа гьес гьабунани. Амма ширкалде кколареб бидгӀа гьес гьабунани, гьев исламалдасан къватӀиве унаро, гьев исламалда жанивги вукӀуна, амма къосаралъун гьевги вукӀуна. Хадуб абула буго, ва кана, гьев инсанги вукӀуна, хӀакъаб жоялде данде вугев, хӀакъаб гуреб цогияб мекъияб жо абурав чи, заллан, жив къосарав, мудиллан, жинца гӀадамалги къосине гьарулев. Ай, киб бакӀалъ? Гьеб хӀакъаб жоялде хилифлъи гьабулеб бакӀалда. Вал асасу, асасги, аллади, гьединаб гьеб, тубна гӀалайгьи жамагӀа, гьелда тӀад жамагӀат балеб, ай жамагӀатал жинда тӀад, ай жадаего кьучӀлъун кколеб асас бугела агьлу-суннаялъул, ва гьум, гьел, асхӀабу МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ва рахӀимагьум ажмагӀин, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзаби, Аллагьги гурхӀагийила гьезда кинадаго. Ай, агьлу-суннаялъул основаялъе кколел гӀадамал руго аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзаби. Амма гьединабго къагӀидал нилъеца гьел киналниги асхӀабзабазде цонигияв ватӀаги гьавичӀого кинадего рахӀимагьумуллагьилаги абула. Амма цо-цо гӀадамаца аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзабада гӀайиб чӀвазе байбихьана. Гьел асхӀабзабада гӀайиб чӀваялдасан гьезул мурад щибха букӀараб? Гьезул мурад нилъее бицунаб буго имаму Маликиясги, имам Маликицаги, имам Абу ЗургӀатицаги. Имам Маликица абула буго, гьел асхӀабзабада гӀайиб чӀварал гӀадамазе бокьун букӀана аварагасда гӀайиб чӀвазе. Аварагасда гӀайиб чӀвазеги кӀвечӀого, гьез гӀайиб чӀвазе байбихьана аварагасул асхӀабзабада. Хадуб Абу ЗургӀатица абула буго, гьезие бокьун букӀана гьаб диналда гӀайиб чӀвазе, диналда гӀайиб чӀвазеги кӀвечӀого, гьез гӀайиб чӀвана асхӀабзабада. Гьелги руго шигӀиталги, гьединго шигӀитада хадур лъугьарал цониги аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзабаде гьитӀинабниги гӀайиб гӀунтӀизабулел гӀадамал, щия гуронани ТӀадегӀанав Аллагьас гьезул хӀакъалъулъ абула буго, радияллагьу гӀанхум, ТӀадегӀанав Аллагь гьезда разилъанила. Гьел цинги гьел киналниги асхӀабзаби гӀадилалги руго, гьел асхӀабзаби бидгӀаялде ккеялдасан ТӀадегӀанав Аллагьасги цӀунана, щия гуронани аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абуралъул жиндир асхӀабзабада хадур нуж лъугьайилан. Гьел цингиги гьел асхӀабзабиги руго нилъер агьлу-суннаялъул основа. Ай, Къуръанги хӀадисги, хадуб асхӀабзабада бичӀчӀараб куцги. Ва гьум, гьелги, агьлу-суннати вал жамагӀа, агьлу-суннаги жамагӀаги буго гьеб. Фаман лам яъхуз гӀанхум, гьел асхӀабзабадасан жо босичӀев чи, факъад далла, хӀалъунго гьев инсан къосонила, вабтадагӀа, бидгӀаялдеги кколела гьев. Щия гуронани, гьел асхӀабзабаца бачӀана нилъехъе Къуръанги аварагасдаса гӀалайгьиссалату вассаламасдасан, гьел асхӀабзабаца бачӀана нилъехъе аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул суннатги, гьел асхӀабзабаца бачӀана нилъее гьеб Къуръаналъул магӀнаги, гьеб асхӀабзабадаса бачӀана хӀадисалъул магӀнаги, ай кинабниги дин гьел асхӀабзабадасан бачӀана нилъехъе. Гьел асхӀабзабаца бачӀараб гьеб дин нилъеца босичӀонани, нилъ къосуна. Нилъ бидгӀаялдаги ккола, щия гуронани, ялъунани нилъеца гьабизе ккола гьел асхӀабзабаца гьабулеб жо, ялъунани нилъеца гьабизе ккола гьел асхӀабзабаца гьабулареб цогияб жо, гьеб асхӀабзабаца гьабулареб цогияб жо гьабурав чи бидгӀаялда жанивеги ккола, гьел асхӀабзабаца гьабулеб жоялда хадур лъугьарав чи хӀакъаб нухалдаги вукӀуна. Хадуб абула буго имаму Барбагьарияс: «Ва куллу бидгӀатин далала», кинабниги бидгӀаги бугела къосин. Ай бидгӀа кӀибиде ялъуни щубиде бикьула гьечӀо имаму Барбагьарияс, имам АхӀмадица гӀадинангоан, имаму Барбагьарияс абула буго, кинабниги бидгӀа бугела къосин. Хадуб нилъеда лъазе ккола, бидгӀа букӀуна хӀакъикъиябги, бидгӀа букӀуна идафиябги, бидгӀа букӀуна заманиябги, бидгӀа букӀуна заманияб гуребги, бидгӀа букӀуна куфруялде кколебги, бидгӀа букӀуна куфруялде кколаребги, бидгӀа букӀуна бакӀалъул бидгӀаги, бидгӀа букӀуна бакӀалъул гуреб бидгӀаги, амма нилъеца гьеб кинабниги шархӀ гьабиларо, щия гурун бидгӀаялъул тема нилъеца, иншалла, отдельно цо дарс гьайила. «والضلالة وأهلها في النار», хӀакълъунго гьелги рукӀуна къосиналда, «وأهلها», гьеб къосиналъул агьлуги рукӀуна, «في النار», жужахӀалъур. وقال عمر بن الخطاب, ГӀумар асхӀабицаги радияллагьу гӀангьуас абуна: «لا عذر», гӀузру гьечӀела щивниги, «لأحد», цониги чиясе, «في الضلالة», къосиналъулъ. «ركبها», гьес гьабураб, «حسبها», гьесде тӀад ракӀалде ккананиги, «هدى», гьев битӀараб нухалда вугела. Ай, гьаб бакӀалда нилъеца баян гьабизе ккола, «لا عذر» ила абураб жо, гӀузру гьечӀела абураб жо. ШаригӀаталда жаниб инсанасе цониги мунагь или цониги жо гьабунани, гӀузру букӀунищ, букӀунарищ? Жагьлуялдалъун гӀузру букӀунищ? ГӀалимзабаца абула буго, инсанасда лъала гьечӀонани пуланаб мунагь хӀарамаб букӀин, гьев инсанасе гьелдалъун гӀузру букӀунила. Мисалалъе босун, инсанасда лъала гьечӀо зина хӀарамаб букӀин, гьев инсанасе гьелдалъун гӀузру букӀунищ? Гьев инсанасе зина хӀарамаб букӀин лъала гьечӀонани, гьелдалъун гӀузру букӀуна. Амма гьев инсанасда лъала бугонани зина хӀарамаб букӀин, амма гьесда лъала гьечӀо зина гьабунани жинда цӀилал кьабулелъи, гьев инсанас зина гьабунани гьесда цӀилал кьабичӀого толаро. Амма гӀакъидаялда хурхун гьениб гӀалимзабазул хилаф ккана, цо гӀалимзабазул тайпаялъ абуна, жагьиллъиялдалъун гӀузру букӀунарила, цогияб гӀалимзабаз, тӀоцес гӀалимзабаз абуна, жагьиллъиялдалъун гӀузру букӀунила тӀубанго. Цогиял гӀалимзабаз абуна, тӀубанго жагьиллъиялдалъун гӀузру букӀунарила. Жагьиллъиялдалъун гӀузру букӀунарила абурал гӀалимзабазулги кӀиго тайпа буго. ТӀоцеселъ абула буго, вообщего гӀузру букӀунарила, кӀиабилелъ абула буго, гӀузру букӀунарила фикъгьиял масъалабазда, амма гӀакъидаялъул масъалабазда гӀузру букӀунила абула буго, лъабабилеб рагӀиги буго, гьебги буго агьлу-суннаялъул рагӀи, гӀузру букӀунила жагьиллъиялдалъун, гьев инсан гӀелмуялда хадув лъугьунав вукӀаго, гьесдаги лъан гьечӀонани гьеб гӀелмуялда хадув гьев лъугьунавги вукӀаго. Амма зарурияб къагӀидаялда инсанасда лъазе кколеб жоялъе гьесие гӀузру букӀунаро. Ай, зарурияб къагӀидаялда инсанасда лъазе кколеб жо ккола, кинабниги иман лъезе кколебщинаб жо. Гьебцинги Ибну Таймияца дагьабги баянги гьабула буго, ай, загьирияб, кинадаго лъалеб, лъазе кколеб жо лъазе ккола, амма тонкость гӀакъидаялда бугеб лъачӀунани гьелъул гӀузру букӀуна, амма гьеб зарурияб лъазе кколеб жоги бакӀалъухъ балагьунги букӀуна, заманалъухъ балагьунги букӀуна, бакӀги заманги определить гьарулел гӀадамалги гӀалимзаби руго. Амма ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас гьаниб абула буго, гӀузру гьечӀела цониги инсанасе. Гьаб буго гӀузру гьечӀела цониги инсанасе къосиналъулъ, гьев инсанасда лъачӀого, ай гьесда гьелъул хӀукму лъала гьечӀонани. Гьаб киса босун абула бугеб, щия гуронани, ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас гӀузру кьуна. Ай ГӀумар асхӀабил заманалда, ай имаму ШафигӀиясул Муснадил авра тӀехь буго, гьениб жаниб сахӀихӀаб хӀадис буго, ГӀумар асхӀабил радияллагьу гӀангьуасул заманалда цо чӀужу ячӀана ГӀумар асхӀабихъе, жинца зина гьабунила 2 динаралъухъ. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀанхуас гьикъула асхӀабзабазда щиб дила гьалъие хӀукму гьавил. АсхӀабзабаца абула, хӀад кьайзе ккелелаха, зина гьавун вугелъул гьесила. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀанхуас ГӀусман асхӀабидайищ, ГӀали асхӀабидайищали цоязда цӀехола, щиб гьабилебела. Гьеб мехалъ дос ГӀусман асхӀабица или ГӀали асхӀабица абула, дида гьей йихьула йигела йохуца холаго жинца зина гьабунила абула, гьелда гьикъейила, гьелда лъалеб бугищ зинаялъул хӀукму. ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀанхуас гьикъула долда, цинги гьелда лъалеб батуларо зина хӀарамаб букӀин, гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀанхуас гьелда хӀадги кьабуларо, гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица абула, хӀакълъунго хӀад букӀуна хӀукму лъалев чиясда. Хадуб ГӀумар асхӀабица абула буго, ай гӀузру букӀунарила къосиналда хадуб лъугьарав чиясда, хӀасибагьал гьуда, гьесда ракӀалдеги ккун, гьев витӀараб нухда вугела абун. ВитӀараб нухде ккунела ракӀалдаги букӀун, битӀараб нухде мекъияб жо гьабула бугонаниги, гьев инсанасе гьелъухъ гӀузру букӀунаро, гьес тӀалаб гьабизе ккола, гьесда лъазе ккола гьеб гӀалимзаби ругогӀан заманалъ, амма гӀалимзаби гьечӀеб бакӀалда букӀуна гьеб гӀузру. Гьеб кинабниги ГӀумар асхӀабил гьаб рагӀиялъул ахиралда баян гьавулаго ГӀумар асхӀабица. ГӀумар асхӀабица хадуб авулаго, «Ва ла фи гьудан таракагьу хӀасибагьу далала», ай инсанас тананани битӀараб нух, гьеб къосинелаги ккун. Гьенибги гьесие гӀузру букӀунарела щия, факъад хӀакълъунго буйинатил умур кинабниги амраби баянги гьаруна, ва сабататил хӀужжа хӀужжаги чӀана, ванкъатӀагӀатил гӀузру гӀузруги ана. Ай гӀузруги гьечӀела, гьеб баян гьабун хадусала. Амма баян гьабилелде цебе гӀузру букӀуна, баян гьабун хадуб гӀузру букӀунаро. Инсанас цониги жо гьабула бугонани, гьеб лъикӀаб жойила ракӀалде ккун, все равно гьев инсанасе гьелъул кири букӀунаро. ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, «ЯхӀсабуна аннагьум юхӀсинуна сунъа», гьезда ракӀалда бугела, гьез лъикӀаб пиша гьабула бугела. ХӀакълъунго ГӀабдуллагь ибн МасгӀудги радияллагьу гӀанху машкӀидалде жаниве лъугьараб мехалъ досда рихьула, жамагӀатги гьабун зикру бачунеб цо къокъа. Гьеб мехалъ ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица гьел гьенисан нахъе хъамула, ай нужеца бидгӀа гьабула бугела. Цинги дол гӀадамаца абула, нижее лъикӀлъи гьабизе бокьун букӀанила. Гьеб мехалъ ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица абула, чандилаха вугев чи, жиндие лъикӀлъи гьабизе бокьарав, амма жинца лъикӀлъи гьабула гьечӀев. Гьелцингиги инсанасда цониги жо жинцаго гьабилелде цебе лъазе ккола гьелъул хӀукму. ХӀукмуги лъачӀого, жагьилав чи гӀамал гьабизеги лъугьине бегьуларо, ай тӀоцебе хӀукму лъазе ккола, хадуб гӀамал гьабизе ккола. Щия гуронани гьев жагьилго вугонани, гьев мекъи ккола. Нилъер цо-цояца абула, щиб дила дир ихласги бугела, ихлас гӀоларейищила, дица ракӀбацӀцӀадго гьабула бугела гӀибадат. ЦохӀо ихласги гӀоларо гӀибадаталъе. Фудейл ибн ГӀиядица абула буго, хӀакълъунго гӀибадат рикӀкӀине кканани, гӀибадат къабул гьабизе ккананани, гьесие къваригӀунила кӀиго шартӀ. ТӀоцебесеб шартӀ гьеб буго Къуръан-хӀадисалда букӀин, жиндир основа букӀин, кӀиабилеб шартӀ буго ихласалда букӀин. Гьаб кӀиябго шартӀалъул цогӀаги шартӀ камунани, гьев инсанасул гӀамал къабул гьабуларо, гьаб кӀиябго шартӀ жинда жаниб гӀахьаллъанани, гьесул гӀамал къабулги гьабула. Ва залика, хӀакълъунго гьебги, анна сунната вал жамагӀа, хӀакълъунго суннатги аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул ва жамагӀатги, суннату вал жамагӀа, суннатги жамагӀатгийила абураб рагӀиялъ жанибе бачуна буго кинабниги дин, къад ахӀкамагьа, хӀакълъунго мухӀканаб къагӀидалда бачӀанила, амра дини куллигьи, кинабниги диналъул амраби, ай нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дин кьуна, камилги гьабун, мухӀканаб къагӀидаялда, жинда жаниб щибниги щаклъиги гьечӀого, щия гурун ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Ал-явма акмалту лакум динакум», жакъа нужее нужер дин камил гьабунила дица. Ва табайяна линнаси, киналниги гӀадамазе баянлъизеги баянлъана гьезул дин, фагӀаланнасил иттибагӀ, гӀадамазда тӀадабги буго гьеб гьезие ТӀадегӀанав Аллагьас баян гьабураб диналда хадур рилълъине, гӀадамаца ургъарал жалалги жалго тун, ай Къуръан-хӀадисалда хадур рилълъине, асхӀабзабазул рагӀабазда хадур рилълъине, табигӀиназул нухалда хадур рилълъине, гӀадамаца тӀаде цӀикӀкӀинабурал бидгӀабаздасан рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьалда гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.